Munira kaya long kiduke sung uhot kachirap henlo la henlo ahok Kachinghon lapen ning kaching samnay. La son thak si diring pulingang kangpi di flumuk kang braing tiarong patumia por kesodet bangku langtuk ing tiaphan ing long pen wan boma por ahut. Duar bakori MEC mate education Richard Stock biaphan tong sikot pen birta palesi. Duar bakori aning keme pen aning keme parpik pen ajok pinia por akehai Richard Stock bi kapin kharateng pen rongmong Willem chairman anparta diring pulinga rat asai ke klema bangpu rajan ing ti pen keso dada bangpu langtuk ing tiaphan ning keme pen kirap pajerda la hello munit Kachinghon la pen ning kaching sam kisung ahut kachirap henlo la hello ahok Kachinghon karbi hijan pupe khei hian pupe la pen dhorom hian pupe labang su Kachinghon la ke education Richard Stock bia khan keso dada bangpu atum pen stani kachuro pajerpon News Desk Report, Karbi Anglong 24/7 News.